Norok joto sio, census haya khe borok lekhamani bisi chuku haya khe 10 bosorni pore waisa lekhao. Tai a jorano chwng saimano bwswk borok bangwi tong hwnwi. Chini Tripura haste bo omo haino borok dini dini bangwi tongo. 1881 ni census ni mote hwnkhe Tiprasarok a jorao 87.06%, hwnkhe Wansarok hwnkhe 12.94%. Tar mane Tiprasarok a jorao majority tongo. Amono majority ni minority wngwi thangkha dini dini. Norok o graph o nugwi mankha na. Hwnkhe norok o jagao nugwi mankha na, chwng 1951 ni simi majority tongmani minority wngwi thangkha. Tamoni bagwi hwnkhe norok joto sio chwng Bharat bai merger agreement wngmani pore ayang Bangla hani chini hao Hindu rokno tumnani chengmani bagwi. Amoni tei kaisa proof riwi kok sanani hwnkhe 1939 no Bubagra Bir Bikram chini Tiprasani bagwi 4118 square miles ni bising 2160 miles chini Tiprasani bagwi khati kwlangmani, tar mane no o jagao chini Tiprasani no bisik jaga kwbang khe khati kwlango. Chini Tiprasa aphuru population kwbangni bagwino bo jaga bo kwbang khlai kwlango. Amono chini Bubagra songbo kwbangmano chini Tiprasani bagwi khlai kheno amswk khlaiya hwnwi hwnwi maya. Tobo khai chini aphuru aswk facility kaham kwrwi, sujug subida thang phai laisu amswk kaham khe chwng saimayani bagwi amno chwng uansugwi maliya. Amswkno tini video, hambai.